الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المصطفى المختار، صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله الكرام الأبرار، صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم تشخص فيه القلوب والأبصار، وسلم تسليما كثيرا. أم حمد خدي تعالى تكنسر نعمتا بهورية سر نعمتا إسلامي. يا ربي في ساعتها رجاء جمعي أم دستي خود هلدن بالعرش تا دستي مفالا فانا قرينا يا رب. تبري قمياما بديريا هدايتي يا رب. يا ربي حفظان الشيل وبيل شهوتي وضلالتي بك يا رب العالمين. يا ربي إنساني غافل وانشيار بك، إنساني ريبرداي وفقرين يا رب العالمين. از وصيتها تقوية خدا عز وجل نفسها خدكم والواقلي أهل إيمان خد تعالى عز وجل بيجي ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يرزقه من حيث لا يحتسب. وقال الله تعالى واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رازبنا خد تعالى سر جناب أبو بكر وعمر وعثمان وبيرك بيخمر دايك ما خد تعالى جوان رازيبة خد تعالى تمام صحابية مقامي ومظن بك مشوفة وان محرومك إن شاء الله. براي مسلمان خدان قدر وقيمة خدا عز وجل شريعة إسلامي چه سنته گو حياتا وان خوش بي خوشيا دنياي وآخرتي بين خدي تعالى دايوان. خدي تعالى عز وجل سننه سنته كائناتا خدي تعالى زواج شكريا. اف زواجهان نهم انسان جه شهوته جبوي شهوته خوتنيتي نا جبوي خاطري زوريتا وينا بلا بي جبوي خاطري اف انسان هان آوا کرنا في كونها بده. اف كونهان بإنسان آزاد به نخاصم إنسان پاک و باش. خود تعالى مخاطبتي پیغمبر إخوة عليه الصلاة والسلام هاتيو قوتيا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك يا حبيبي من بريتا پیغمبر ريكرنا وقاصد من ريكرنا وجعلنا لهم أزواجا وذرية من زواج جوار حلال كريا وذرية دايوان. خدا عز وجل قرآن كريم ده بيجي ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. دنا بينا بيركي وزلامي دلوفاني شكريا وأفيني شكريا خيرا في دلوفاني وفي أفيني جيانا فا إنسان دوام بي خدي تعالى زريتك باش بديوان. إمام مسلم خدي تعالى رحمة خليك رواية كيش عبد الله ابن مسعود بيجي بيخمبر قوتيا خورتا يا معشر الشباب بيخمرت بيجي قال لي خورتا يا قال لي خورتا من استطاع منكم الباءة فليتزوج. شي إنسان جيتي بزوجي بلا بزوجي فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. شعبتا بباريزي وفرجي تجي بباريزي. ومن لم يستطع إنكار بزوجي بلا روجي بقري فعليه بالصوم فإن الصوم وجاء. حديث الدواء مقال زواج كر أمي قال وان أستنجي أو بجن أنجلت بيشيا زواج شنا زواج شنا أنجل نخاصم دناف ما كرمان جادا بيتشخاص أنجل هاتنا دانين جبوي زواج ما تشبه. حديث الدوامين إمام أحمد مسند خدا نسائي جناب أبو هريرة جناب أنس أنس جو أم المالا في خنبر بون جو سيم روف هاتن جو هاتن لوان دياري بو إن إنسان دين دارن جوج بيرك في خنبر برسين بيش بردي جو ما في خنبر ميجا ويشاوايا روجيا ويشاوايا شفا ويشاوايا شي بيها جوتن أفا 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 جو سانكي عبادتها في خنبر هندك ديتا جو يكي جو أم نكاروك في خنبر بكن چه گناه کری خودی تعالی عفو کریا و گناه نکری خودی تعالی عفو کریا. ليه؟ از. Sala weqat bi rojî me. Asumu dehre kullehu. Sala weqat her ro bi rojî me. Ez naftirim. Êdî got ez şevê ra nakevim heya berê sibê li mêja dikim. Êdî got. Got ez nazewicim ez însanekî ezahid im ez serê min rehet e. Pêxember dengê wa kir û hat. Got werin xwediyê ve her sê gotina got a. Got emma wellahi înnî la exşakum ilallah. Welleh ji we her sêka bêtir ji Xwedê Teala ditirsihim. Ez rojî digirim difitirim û ez dizewicim zarokê min çêdibin. Û ez rakevim û dirazim û li mêjiya xwe dikim. Ê got sunneta min nexwazê ne ji ne ji me ya ne ser riya me ya. Gelî misilmana gelî xorta bê zewac bê zewac berê 90% wê têkevê zinayê de. Ê jê tê bila bi zewcê. Ê jê nayê bila rojiya xwe bigirê belkî ev rojiya hewza wî ji nezra heram bike. Em werin astengiyê di pêşiya zewacê ku zewac çênebe. Ya yekemîn gelî misilmana bihabûna qelen. Bihabûna qelen û fen û fûtê ketine qelena da. Gelî misilmana di vê zemanê krîza em dibînin û zêr çûwe 500 û 600 el însan îro guherê barî wî lê kin en hindik 300 gram zêr e. Ev re bin roja wî nakê 70-80 milyonî ye. Wê va peraşkû dênê. Tu bêjê ew ê mane zêr jêr ne. Wextê zêr jêr ne zatin bile zêra nekirê. Diya me Aişa radiyallahu anha li cem Buxarî dibêjê pêxember gotiye inne min yumnil mer'eti ji bereketa pîrekê jinê teysîru xutbetiha ve teysîru mehriha. Pêxember gotiye, Çima hûn qebûl nakin? Ji bereketa pîrekê qelenê wê hindik bê û kar û barê wê nakê hindik bê. Vê ji çin duyûn salonê bigirim deh milyara û mesref û devê derî. Zaten pîrek nebûn semyan wextê mêr mirin. Wextê mêr mirin pîrek bûne semyan. Heyran ev qelenê ha pir e. Ma qîza filankeş qîza min çêtir e. Ya biraziyê min jiya min çêtir e. Ya xweha min jiya min çêtir e. Sankî fexr û şehnazî ketiye qelend de. Gelî musulmana Îmamî Umer radiyallahu anhu dibêje pîrekê pêxember qelenê wan 500 bû, 500 dirhem bû. 500 dirhem ew ma yuadil bemberî 100 200 gram zîv ne zêr zîv belê gelî musulmana İbn Teymiye ê Heranê dibêje çi? Bêje însanê qelenê zêrê xwe bihakê bêtir ji qelenê qîza pêxember û jinê pêxember însanekî cahil e, ehmeq e, bêmêjî ye. Qîza kî ji Fatîma çêtir e? Qîza kî ji Aîşa diya me çêtir e? Qîza kî ji Hefsa qîza Umer çêtir e? Qîza kî Ji Hezretê Zeyneb çêtir e. Îro alem napirsê ev însan çawa ye, exlaqê wî çawa ye. Mane bi madiyata ve, mane bi gora vê ve, mane bi malê wî ve, bavê wî kî ye, xanî heye, qetê çenda ye, çi malê wî heye gerek hebê. Heyran pirsa, ev law exlaqê wî çawa ye, malbata wî çawa ye? Pêxember bê sallallahu aleyhi we sellem tunkehul mer'etu li erba pîrek mirov dizewicê ji bo xatirê çar tiştê wê ya ewil ya yekemîn malê wê cemala wê û eslê wê nisbeta eşîra wê û dînê wê Pêxember gotiye ya dîndar bigire destê te xêr û bereket be aleyke bi zati dîn teribet yedak ême jî îro dîn ji me re ne muhim e. Ya muhim xuşik be. Ya duwa ya duwa xuşik. Memûr bê. Memûr bê ji mêrê xwe re para bîne. Û bila ma mêrê nake şerîet xwe teala bê çi? Ew er-ricalu qewamûne ala nîsa. Ev ji ku deketî pîrek zinamê xwe re bişuxulê? Ev ji ku hatî pîrek zilamê xwe re bişuxulê? Pîreka ku ku kesekî wî tune bê, zilamê bi kêrî îş newê. Zilamê mecbûr e wî xwedî kê. Mecbûr e wî xwedî kê nefqetê wî bîne, ji ku tê tînê bile bîne. Ji ku têrê gerek bîne. Pîrek di mala xwe de melîke ye, qiralîça ye di mala xwe de. Bi navê memûrtiyê pîrek ji mala wî derxistin, ling dên ser ling di masekê de û zilamê dî qarşê wê nake. Eva îslam dixwaze? Ev e pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem tê çê yekî heta devê derî jî komek pereş te bixwazê. Wavre benêha wellahî bi min re yek çê bû. Beriya. Şeş sala li camîkê min goraft kir yek hat navî Mela Elaeddîn e. Feqîr ehlê Silopiyê yanî hat hate wê dê sond xwar. Got bes dixwazim ez weke te dua bikim. Got ez nikarim dua bikim. Got çima? Got min ji banqê qirêdî qert kişandiye bi 200 milyarî. 200 milyarî kişandiye û heta qîza xwe dane min. Ê ev re benê çawa vegerînê? La hewle we la quwete illa billah. 200 milyar qirêdî qert kişandiye tiştekî wî tune ya. Tiştekî wî tune ya. Hasbunallahu ve ni'mel wekîl. Hasbunallahu ve ni'mel wekîl. Got alemê îro dane pey mal, exlaq ne muhim e. Ez bavê baş bê, birê baş bin ne muhim e. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem İyyâke ve xedra'ud demîn. Gotiye li xwe miqate bin reyhana di nav çamûrê nexwaze. Reyhana di nav heriyê nexwaze. Got qurban kî ye reyhana di nav heriyê? Got el mer'etul hesna'u fil melbeti su. Pîreka nazik û delal di malbata pîs de. Di malbata pîs de. Ebu Talib el Mekkî kitaba Qutul Qulub bêje la tuzewwic kerîmeteke û uxteke. Qîza xwe û xweha xwe nede însanekî fasiq û heramxwer û faîzker, îçkevexwer û mubtedî. Ê got şerê Xwedî Teala dike. Em di nava her çara. Wellahî di nava her çara. Wellahî di nava her çara. Napirsin ev kav kî ye? Tu li mêja xwe dikê tu nakê, tu rojî digirê tu nagirê. Wellahî va nakê napirsin. Wellahî napirsin. Paşî êre cem min û yekî dî bêjî piştî heftakê bêjî qîza me û zilamê xwe lev nakin. Tabî lev nakin. Tabî lev nakin çunku laş nîzîkî hev e lê rih ne nîzîkî hev e. Laşê wan nîzîkî hev e lê rih jev dûr e, nefret ke jev. Tu qîza xwe nadê xaniya, tu qîza xwe nadê qesra, tu qîza xwe nadê bi meaşa, tu qîza xwe bide însanê pak û baş. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye eger însanekî li deriyê we da îza etakum men terdûne dînehu ve xuluqehu fezewicûh yekî mal temîz û delal û li mêjker hat qîza xwe bidiyê ê va min neda û va vî neda ya Resulullah û va vî neda wê çê bê fe in lem tef'elû eger hûn biya min nekin tekun fitnetun ve fesaden fil arda kebîr. Fitnek û fesadîk ser erdê çê bê. Vê ji were berdanê. Ya dî gelî Muslim engela duwa engela duwa La hewle we la quwwete illa billah alem alem kêmaniyê xwe nabêjê. Yekê çê yekî xwazê heyran bêjet yekê dixwazê bê exlaqê min ev e, tib'ê min ev e, tib'ê min ev e, tib'ê min ev e qîma we hat û nê bide. Yekî dî jî Qîzê bidê bînakê ev camêr musulman e baş e ê te qîza xwe dayê te tib'ê qîza xwe gotiya niha qîza te kor bê tê bidê tê belo qîza min kor e ê kêmaniyê ji korayiyê mistirin korahiya çavan ne tişteke ber korahiya qelb û îmanê ber bê bêje ev însan har û tib'ê ev e ev e ev e Îmamê Umer radiyallahu anhu zemanê wî de pêrek zewicî. Zilam hate malê rûyê xwe şişt got riya xwe di navê hine kiriya, reş kiriya, rûyê xwe şişt pora spî, riya spî xuya kir, pêrê got destê te negiha min. Roja dî Umer anî têra wî lê da û jinik da berdan. Hûn henekê xwe bi alemê dikin. Xwezê biriyê bana, xwezê biriyê bana, sed derewî dikin heta ku vê keçikê bênin. Îmamê, îmamê, îmamê Bîlal, Bîlalê Hebeş radiyallahu anhu ew birayê xwe Xalid. Hatine mala Mexzûm qîza we xwestin ji Xalid re. Bîlal hat got heyran tiştekî me tune ye. Ez Bîlal im, evdê Hebeşî me, evdekî reş im, şivanê pez im, we qîza xwe da birê min, elhemdulillah û we neda, Allahu Ekber Xwedê xêra we mezin ke. Malbat mezin e, got mê qurbana Bîlal kin, Bîlalê Hebeş muezinê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çawa di vê gotinê dibêje? Birî wî aciz bû. Derketin birî got çima te wê kir? Te hetka min bir, tî gotiban ez Bîlal im û me cîhad kiriye, me îşkence dîtiye. Bîlal got nepeyv, nepeyv, nepeyv. Got rastiyê tu zewicandî, rastiyê em, rastiyê em qelbin. Belê gelê Musulmana heta hinek bav hene angela siya, astengiya siya çi yekî tê qîza wî nake nadê heta yekî têr werê. Şêx Mihemed Xêr Ramadan Yusuf kitaba Newadir Eşşewarid Got zilamek hebû qîzeke wî hebû. Bêzik, evoqat hatê, mealim hatê, kî hatin neda. Qîza xwe neda. Ev pîrek jî emrê giha 40 salî Rebbenê ji qeherê bavê xwe qansêr pêr çêbû. Qansêr keçikê rê çêbû ha. Qansêr pê rê çêbû. Rebbenê bû taw dirzî ji ter dê vî bavê bêrehm bêşefqet. Ro bi ro vê keçikê kêm kir û weke mûma di agirê vemirînê, weke find û çira got pifkê agirê wê nakê û wek reyhanê bû weke şiva dara eşk. Ayne xistê û kete ber mirinê da sikratê mirinê bavê sere sekinî. Got babo heyran, got xêr e qîza min. Girî, got ka nêzîkê min be. Got babo ka bê amîn. Got amîn. Got babo bê ka amîn. Got amîn. Got babo bi cakadî bê amîn. Got amîn. Got babo qurban Xwedê Teala te ji cennetê mehrûm kê weke te ji zewacê mehrûm kir me. Û mir. Ah. Mir. Hey zalim. Hey zalim. Ey hûn ji Xwedê natirsin. Düşünca we pere na. Ne xema bi însanê ha nake sibe deyn bike, ji benqê faîzê bikişêne. Ne xema ji we re. Ne xema ji we re wellahî. Zewac gelî bira. Evînîke pir xweş e. Adem û Hawa daketine erdê. Adem wextê li cinnetê Xwedê Teala çêkir, Hawa çêkir ji parsûyî wî. Adem lê nerî got tu kî? Nazik û delalî got ez pîrek im. Got Xwedê Teala te ji çi re çêkirî got starê re çêkirima. Pîrek û zilam starê hevdûn e. Îmamê Xezalî kîtaba Îhya Ulûmiddîn got yekî ehlê Xwedê hebû, abid bû, dîndar bû, pîreka wî nesax bû. Xizmeta pîreka xwe dikir. Ew prîma dikir, ew temîz dikir, dismêja wê dikir. Bêjê got mir. Got qîza kî hat got min qîza xwe te din got ez nabim. Got serê min rehet bû. Ez ji derda xilas û ji xwe re zê vala min ji îbadetê re. Got roja înê xutba xwe kir êvarî hate malê. Got dît ezman vedibê û zilam ji ezmana tên û dimeşin û rohnayî ji wecihê wan tê. Got yek giha berê got got ev e evê mehrûm û bêxêr ê dua got ev bi xwe ye. Ê sî hat got ev e evê mehrûm bêxêr ê çara got ev e. Evî fehm nekir xwediyê xewnê evê zahid ehlê xwedê got xortekî ewlîke emrî got ya xulam got qala kî dikin bêj ê bêxêr û mehrûm got qala te dikin qala te dikin bêxêr û mehrûmo got çima got wextê jina te heyî got her ro me emelê dixist nav emelê şehîd û saliha de îro emelê te nema rabû rabû û gotin bextê xwedê em zewcên bê heta mir jî du jin sê jin balê bûn. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel Musulmana şiyar bike, şerîeta Xwedê Teala bînin bi cî bînin û terka va urf û adetê pîs û xirab bikin. Xwedê Teala Ezze we Cel miletê me şiyar bike, de terka van qelenê biha bikin û Xwedê Teala pîrekê wan qîzê wan bide însanê salih. Xwedê Teala Ezze we Cel van qîzê musulmana bidê zaroyê musulmana û va zaroyê musulmana bidê qîzê musulmana. El-xebîthatu lil-xebîthîn. Welxebîthûne lilxebîthat, etteyîbatu litteyîbîn, wetteyîbûne litteyîbat. Başa bidin başa, pîsa bidin pîsa. Heta cumueke dî ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me şiyar bike li dînê xwe. Amîn. Ve aqulu ma tesmeûn ve estagfirullaha lî ve lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. معاشر الموحدين، أهل إيمان أهل قبله، أوصيكم بتقوى الله تعالى. تقوى خدي تعالى أول نفسا خو بكم وباشي نفسا وبكم. ج خدا عز وجل بترسهن وحفظا خوش نباشية وخرابية بكن، وحفظا خوا وقيزة خوا إنسان بيسو برداي بكن، بري ونقيزة خو بدن ونزانبن تشاوج لا يخرد قرن قيزة خورج بقرا. أصلي وي باوي وي خدي وي كينا مال باتا وي تشاوايا تبعي وال تشاوايا ميشكرا نميشكرا بدي تشتك فايدة نبو ندا نبس هما ديندار زي بدميدا نبس ديندار أو زمانه من زمانه پیغمبره گرک ایلو دیندارون چپلو حرامن، دیندارن فایزت کن، دیندارن زنایت کن، دیندارن کا دینداری اسلامیت نکراسه تشخوکی تلخوکی تشخوکی تلخوکی اسلامیت بهوریه و حیات انسان پیراست بی. ام دعاء خدي تعالى في جمعتها هناك الموت تبدأ الرحمة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعاء بكن قلي برا قلي أهل إيمان خدي تعالى دعاء وقبول بك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. Ya Rabbî tu vê cemaeta ha û ehl îmanê ef û mexfîret bike ya Rabbî. Tu duayê me û duayê we tev de qebûl bike ya Rabbî. Tu zarokê wan, qîzê wan salih bike ya Rabbî. Tu malê helal û kesba helal bidê wa ya Rabbî. Hefza wa û zarokê wa ji malê heram bike ya Rabbî. Hefza qîzê me û xortê me ji cehaletê û tezîbûnê bike ya Rabbî. Hişmet û edeb û terbiye ba we peyde be ya Rabbî. Ya Rabbî me tu bike ji wan însana Qur'ana te û sunneta Habîbê te Muhammed şopîrin ya Rabbî. Ya Rabbî tu musîbeta me nexê dînê me û tu bela me nexê nav çavê me. Ya Rabbî tu heqiyê bi heqî bike, tu me bixê ji wan însana heqiyê dişopînin. Ya Rabbî tu batil batil bike, bike ji wan însana me em batil neşopînin ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji zulmê bike, hefza me ji diziyê bike, Hefza me ji nezra heram bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza musulmana, xortê musulmana ji nezra heram û laşê pîreka bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê saeta roja cumûê çi însanê nexweş û nesax heye tu wa werê rehmê û deriyê şîfaê û derman ji wa re bişînê ya Rabbel Alemîn. Çi însanê deyindar hene tu deynê wan san wa rake ya Rabbel Alemîn. Çi însanê tarik selat in û li te vegerane tu we efû kî aza bikê ya Rabbel Alemîn. Çi însanê xitiyar bûne tu rehma xwe li wa kê ya Rabbel Alemîn. Dê û bavê me, ehlê îmanê, ê sax û ê mirin tev de werê rehmê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî ser rûyê erdê rehma xwe li me ke û li bin erdê stara xwe li me ke. Roja qiyametê tu hat ka me nebe ya Rabbî. Ya Rabbî hefza me ji ketina siratel musteqîm bike. Hefza me ji ya Rabbî Ji rûreşiya qiyametê bike. Hefza me ji hetka sual û cewabê bike. Hefza me ji ketina cehenemê avêtinayê bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabb, ya Rabb, tu bi qedrê navê xwe yê mezin bike. Ji her du destê Pêxemberê Ekrem aleyhisselatu wesselam ava hewdê Kewserê bidê me. Amîn. Innallaha ye'muru bil-'adli wal-ihsani wa ita'i zil-qurba wa yenha 'anil-fahşa'i wal-munkar wal-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Aqîmus.